Palmeritas del Señor, espero que estén súper bien. Yo soy Alexis Moreno, por si no me conocen. Los invito a suscribirse al botoncito rojo de aquí abajito y activar la campanita y a darle like. Y si tú eres nuevo o nueva por aquí, te mando un montón de bendiciones y te invito a que te quedes hasta el final de este videazo. Y Palmeritas del Señor, aquí estamos de vuelta. Hace mucho tiempo no grababa prácticamente un video así, si no eran vlogs y vlog. En el video de hoy les traigo todos los recursos que yo uso para editar los videos. Así que sin muchos bla Palmeritas del Señor, el trabajo y la uni me tienen sin tiempo, entonces casi no puedo grabarles. Entonces aproveché hoy para hacer un video rapidito de todos los recursos que yo uso, porque muchas veces me preguntan cuáles son las animaciones que yo uso, las transiciones, los efectos de sonido, y se los traigo todos hoy. Si lo van a usar, dejen crédito y eso. Algunos no son míos, a otros son recopilados, pero fue muy trabajoso, ustedes saben, encontrar recursos aquí en YouTube y más gratis. Pero como yo soy su amiga youtuber, se lo encontré gratis y fácil, y estará aquí en la descripción de este video y también estará fijado en un comentario. Palmeritas del Señor, sin más, como dije, bla, vamos a comenzar con este video.
Espero que les haya gustado mucho este video, se suscriban, lo compartan con todos sus amigos. Les extrañé un montón. Y señores, sí tenía mucha ganas de un video, pero aquí estamos. Y nos vemos en el próximo video. Bendiciones.